Kubura kw'uburendi asensemo ya mugunga kwabeire asekerengo yokogosia muno na okobao kwa ebikorwa by'ubukebago bitaranya kwa bigutangika asensemo y'ababwatani beciro no mu cyumugunga ni ko banyako bagwesokia nagoteba buna okuburo kuburendi na sengenje yogotaba kugita seniki y'abanyanyimbo pitaragira no yo mubwo babwatani beciro nabo yigo mu cyumugunga insecurity yagenderere komenta mugunga bono bokonyora abantu babo bakoimuka mambia kwanyora nga babuneiru kiduka cyabo ebintu batemire kuriya amatuka mange kwanyora nga bawuliru yakire bono na insecurity yego cyangerwa gutokana na polisi tayo mugonga gaiga korengana na ragira chinyomba cyokonia marwa gose chiba nchire cyaire libaga neresesio konia marwa na ukobeka umusiki niliogi kinsa 24 utuko na mubaso ondata iyo kweresera na seki chiba tubwata mugonga tali chons lakini ekinde igo bale license na county government bago operate kinsa 24 amaliogi babeka yani nona abantu batari kunyara kurara yani amaliyugi yali aganiri ko bakawaida ninyolete buna linde na kana nyora revenue officers ko bulende gaki nonye mu license for 24 hours te kunyare kana amaliyugi yako ba control the simple answer na nyolete nelinga ndoyeto bataiba beke soundproof lakini ere so much inconveniencing kuna abandi baitu twachire miaka yakire ono okonyora nga kero tari konyora sound sleep nona marwire gokonyora komenta nigo goteba buna okobao ko mubaro omonene bw'echiba ime yensemo ya munga nako kwabeire gokoba engako asabasalia bakwebisa bakwebacha naboyigo ebanga gokora obusalia burobonga somo cyumugunga kibanchiro kiko operate 24 hours kwanyora abana abebijana ababakabake bagenda ikipikipiki abande tali bonsi be ikipikipiki kwanyora bakolega asimugaso kwanyora nga banyore avenue yokobera ase ebaye n'abalifu banyora advantage yokobuterororo bakonya scheme nka kogenda kuriya enjira yokonyora egento bataliga murere bono kwanyora nga obante barororo paka nonyo konyora abande baro nonye namarwa yimba likonyo lakini babutere tange gawo ogosemeria kwa yenkurianga magega yo muwaziri bw'oburendi bwa ime Kipchumba Murkomen ako chagusi nabo igokurwa uguchika una police post yagatwe ime ya mugonga bwangombo beobwo kwagacha police post irigo keania otaba ko burendi asenseme yo ekaro Murkomen yarenge kisi ejuma eliaera arangereti abarayi aba assistant chief aba chief aba ACCs aba DCCs kisi akayekwanire issue ya mugonga nga security aka delegate with county commissioner ainsure nga mugonga yatwalire a police post let us hope nga nechenya lekane tonyole this police post elinde tokonyora the security nerororo tonyole ne regulation ye some of this nigo bayesabire serikali ya county ya Kisii gukora oburingo lya chingaki bakorwa chileses gucyase chiba ekire asense mu yamugonga iri kumanya burunge obakoreri bwabo kinsa bagokora egasi obonye naboyigo okogokera amarwayo kerengo kiryo gibakobeka erikoreto mulemba so mu cyomugonga kuri boterege tembe kurwa sensemo ya mugonga umacho gibora bwe county ya Kisii ya Marietane Gilbert Kobi.